Helo, a chroeso i oedfa Cymraeg Salem. Dwi'n gobeithio bydd bob un ohono ni yn cael ei bendithio wrth i ni ddod at gair Dduw heddiw. Felly, wrth i ni ddechrau, gadewch i mi eich gwahodd i weddio. Arglwydd Dduw, dyn ni'n eich gwahodd i gyfarfod â ni y diwrnod hwn. Ble bynnag yr ydym a phryd bynnag yr ydym yn gwylio. Gofynnwn i chi agor eich gair yn y Beibl i ni. Helpwch ni hefyd i glywed yn glir beth rydych chi'n ei ddweud wrthym. Helpwch ni nid yn unig i glywed eich llais, ond i wrando ac i roi ar waith yr hyn rydych chi'n ei dangos i ni. Amen. Mae'n darlleniad ni heddiw yn ddod o ail-lythyr i'r Corinthiaid yn dechrau'n penod 5 i fyny at penod 6 adnod 2. Mae'r amser yn dod pan fydd y babell dderol dyn ni'n byw ynddi, sef ein corff, yn cael ei thynnu i lawr. Ond dyn ni'n gwybod fod gan Dduw adeilad ar ein cyfer ni. Cartref parhaol yn y nefoedd wedi adeiladu ganddo fe'i hun. Yn y cyfamser, dyn ni'n hiraethu am gael ein gwisgo a'n corff nefol. A byddwn yn ei gwisgo, bydd ddim rhaid i ni aros yn noeth. Tra'n byw yn y babell ddaearol, dyn ni'n gryddfan ac yn gorfod cario beichiau, ond dyn ni ddim am fod yn noeth a heb gorff. Dyn ni eisiau gwisgo'r corff nefol. Dyn ni eisiau i'r corff marwol sydd gen ni gael ei lyncu gan y bywyd sy'n para am byth. Mae Duw ei hun wedi'n paratoi ni ar gyfer hyn, ac wedi rhoi'r ysbryd glân i ni yn flaen dal o'r cwbl sydd i ddod. Felly, dyn ni'n gwbl hyderus ac yn deall ein bod o ddigartref tra'n byw yn ein corff ddaearol, ac wedi'n gwahanu oddi wrth yr arglwydd Iesu. Dyn ni'n byw yn ôl beth dyn ni'n ei gredu, dim yn ôl beth dyn ni'n ei weld. Dwi'n dweud eto ein bod ni'n gwbl hyderus o beth sydd i ddod. Wrth gwrs byddai'n well gennym ni adael o corff hwn mwyn cael bod adre gyda'r arglwydd. Ond adre neu beidio, ein uchelgais ni bob amser ydy ei blesio fe, achos bydd pob un ohonom ni'n cael ein barnu gan y Meseia rhyw dydd. Bydd pawb yn derbyn beth mae'n ei haeddu am y ffordd mae wedi ymddwyn, pe'n ai da neu ddrwg. Felly, am ein bod ni'n gwybod fod yr arglwydd i'w ofni, dyn ni'n ceisio perswadio pobl. Mae Duw yn gwybod sut rai ydyn ni, a dwi'n hyderus eich bod chi'n gwybod eich bod chi'n gallu trystio ni hefyd. Dim ceisio canmol ein hunain ydyn ni eto, na, dim ond isio i chi fod yn falch ohoni. Dyn ni isio i chi allu ateb y rhai sydd ddim ond yn ymfalchio yn yr allanolion a ddim yn beth sydd yn y galon. Os ydyn ni'n ymddangos fel fanatics, mae hynny am ein bod ar dan dros Dduw. Os ydyn ni'n siarad yn gall, mae hynny eich lles chi. Cariad y Meseia sy'n ei gyrru ni'n ein blaenau. A dyma'n argyhoeddiad ni. Mae un dyn wedi marw dros bawb, ac felly mae pawb wedi marw. Mae wedi marw dros pawb mwyn i rhai sy'n cael bywyd tragweddol beidio byw i blesio nhw eu hunan o hyn allan. Mae nhw i fyw i blesio'r un fuodd farw dros nhw a chael ei godi yn ôl yn fyw eto. Bellach, dyn ni wedi stopio edrych ar bobl fel mae'r byd yn gwneud. Ein bod ni ar un adeg wedi edrych ar y Meseia ei hun felly, dyn ni ddim yn gwneud hynny mwyach. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. A Duw sy'n gwneud y cwbl,
Mae wedi gwneud heddwch rhwng ni ag ei hun drwy beth wnaeth y Meseia. Ac mae wedi rhoi'r gwaith i ni o rhannu'r neges gyda pobl eraill. Ydy, mae Duw wedi sicrhau heddwch rhyngddo fe'i hun a'r byd drwy beth wnaeth y Meseia. Dydy ddim yn dal methiant pobl yn eu herbyn nhw. Ac mae wedi rhoi i ni'r gwaith o ddweud am hyn wrth bobl. Dyn ni'n llys genhadon yn gynrychioli'r Meseia ac mae Duw yn anfon ei apel allan trwy ni. Ar ran y Meseia, dyn ni'n crefu arnoch chi. Dewch i berthynas newydd gyda Duw. Wnaeth Iesu dim pechu, ond dyma Duw yn ei wneud yn offrwm dros bechod ar ein rhan ni. Dyn ni'n gallu byw mewn perthynas iawn gyda Duw trwy ein perthynas gydag e. Dyn ni'n cydweithio gan Duw ac yn apelio atoch chi i beidio ymateb yn arwynebol i'w haelioni e. Mae Duw wedi dweud yn y sgrifau sanctaidd, byddai i'n gwrando arna ti pan fydd yr amser yn iawn, ac yn dy helpu di pan ddaw'r dydd i mi achub. Edrychwch, mae'r amser iawn wedi dod. Mae'r dydd i Dduw achub yma. Yn ddiweddar, mae Emma a fi wedi bod yn gwylio'r gyfres The Crown ar Netflix ar y cyfrifiadur. Mae'n drama sy'n dilyn stori'r frenhines a'r teulu brenhinol. Mae'n gyfres sy'n edrych ar ddigwyddiadau hanesyddol. Mae hefyd yn defnyddio rhywfaint o artistic license, ond mae'n drama da i'w gwylio, hyd yn oed i rywun fel fi sydd heb unrhyw ddiddordeb arbennig yn y teulu brenhinol. Yn y gyfres hon, mae yna foment, maen nhw'n ddod yn ôl at sawl waith pan oedd y brenin Edward yr Wythfed, ewythyr Elizabeth, yn rhoi gorau i'w safle fel brenin. Ac mae'r goron yn mynd at ei frawd, tad Elizabeth, ac yn sydyn iawn, hi yw'r un nesaf ar yr orsedd. Yn ôl y gyfres, mae bywyd Elizabeth yn newid yn sylfaenol ar y foment hon. Ni all barhau ar y cwrs yr oedd e'n mynd. Mae ei hen fywyd fel Elizabeth Windsor yn dod i ben, ac mae bywyd newydd fel brenhines yn y dyfodol yn dechrau. Pethau fel hyn, diwedd un bywyd, diwedd un hunianaeth, a dechrau un newydd. Dyma'r fath o peth sydd yn canol ein darlleniad heddiw o'r Beibl, darn sy'n sôn i ni am y newidiad, y trawsnewidiad sy'n digwydd pan mae rhywun yn dod i Dduw trwy rhoi ei ffydd yn Iesu. Mae'n darlleniad yn dod o ail-lythyr at y Corinthiaid. Mae'n lythyr ysgrifennodd yr apostol Paul, genhadwr yn yr eglwys cyntaf, yn enwedig i'r cenhadloedd. Ac yma mae'n sgrifennu at eglwys yn Ninas Hynafol Corinth yng Ngwlad Groeg. Eglwys yr oedd Paul ei hun yn debygol iawn o wedi ddechrau drwy rhannu'r newyddion da iddyn nhw am Iesu. Ac mae Paul nawr yn ysgrifennu atynt i'w ddysgu a'i hannog, ond hefyd i ddelio efo phroblemau o arweinwyr Cristnogol eraill sydd wedi dod i fewn i'r eglwys a wedi gwrthwynebu Paul a'i awdurdod. Felly, yn y llythyr hon, dyn ni'n weld Paul eto yn esbonio neges yr Efengil o'r bywyd newydd a tragwyddol sydd ar gael yn Iesu Grist. Ac hefyd, mae'n ei atgoffa o'i awdurdod fel apostol, awdurdod sy'n dod o'r ffaith bod Duw ei hun wedi ei ddewis i wneud y waith hon. Yma, yn ein rhan ni o'r darlleniad, mae Paul yn sôn am y newyddion da hwnnw, ac mae'n rhan o darn eitha fawr o addysgu sy'n dechrau ym mhenod 3 ac yn gorffen yn dechrau penod 6. Mae'n sôn am y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Y
gorffennol a'n perthynas efo Duw trwy'r gyfraith ysgrifenedig Moses, yr hen perthynas oedd ar gael. Mae'n sôn am y bresennol, y perthynas newydd efo Duw trwy Iesu Grist. Mae Duw yn cynnig nawr yn y presennol. Cyfamod, sef covenant newydd, sy'n cynnig bywyd newydd a gobaith newydd mewn byd toredig. Ac mae'n sôn hefyd am y dyfodol, a'r gobaith y bydd y rhai sy'n ymddiried yn Iesu am godi yn union fel cododd Iesu o'r meirw, efo corff atgyfodi newydd sbon. Pan fyddwn ni'n ymateb i'r neges dda hon, yn ymateb i'r neges yr efengol, pan dyn ni'n dderbyn hyn am Iesu, a ddechrau'r perthynas newydd personol efo fe, mae'n rhywbeth dylai wneud gwahaniaeth. Pan dyn ni'n rhoi ein ymddiried yn Iesu, pan dyn ni'n dderbyn maddeuant am ein pechodau drwyddo, pan dyn ni'n addo bod Iesu Grist yw ein arglwydd, Iesu Grist yw rhif un yn ein bywydau, mae'n rhywbeth dylai wneud gwahaniaeth. Achos yn ôl y Beibl, pan fyddwn ni'n gwneud hyn, mae newid sylfaenol yn digwydd. Mae rhywbeth tu fewn i ni yn cael ei traws newid. Fel mae Paul yn dweud yma yn ein darlleniad heddiw, yn adnod 14, cariad y Meseia sy'n ein gyrru ni'n ein blaenau. A dyma'r argyhoeddiad ni. Mae un dyn wedi marw dros bawb, ac felly mae pawb wedi marw. Mae wedi marw dros bawb mwyn i'r rhai sy'n cael bywyd tragwyddol beidio byw i'w blesio nhw eu hunan o hyn allan. Mae nhw i fyw i blesio'r un fuodd farw drostyn nhw a chael ei godi yn ôl yn fyw eto. Mae'r Beibl yn sôn am y newid hon yn yr iaith gryfaf posib, bod wrth troi at Iesu, bod ni'n farw i'r hen fywyd a dderbyn bywyd newydd. Falle bydd llawer ohono ni'n cyfarfwyd ar eiriau Paul yn Rhufeiniaid pennod 6, lle mae'n dweud yr un peth fel hyn. Mae'n gofyn, ydych chi ddim wedi deall, pan gawson ni'n bedyddio i ddangos ein bod yn perthyn i'r Meseia Iesu, roeddwn ni'n uniaethu a'i farwolaeth e. Wrth gael ein bedyddio, cawson ni'n claddu gydag e, am fod y person oedden ni o'r blaen wedi marw, ac yn union fel y cafodd y Meseia ei godi yn ôl yn fyw drwy nerth bendigedig y tad. Dyn ni'n hefyd bellach yn byw bywydau newydd. Os ydyn ni wedi huno a'i farwolaeth, dyn ni'n siŵr o gael ein huno hefyd a'i atgyfodiad. Mae beth roeddwn ni'n arfer bod wedi cael ei ladd ar y groes gyda'r Meseia, mwyn i'r awydd cryf sydd yno ni i bechu o chyngafael yno ni, ac i ni beidio ei wasanaethu ddim mwy. Os ydy rhywun wedi marw, mae'n rhydd o afael pechod. Ond os dyn ni wedi marw gyda'r Meseia, dyn ni'n credu y cawn ni fyw gydag e hefyd. Dyma'r newyddion wych yr efengol. Mae Duw yn rhoi bywyd newydd a tragwyddol yno ni pan dyn ni'n dod ato trwy Iesu. Dim rhywbeth da ni'n Dwi anghofio gan am waiting. Nid rhywbeth dyn ni'n aros amdan ar ôl marwolaeth, ond rhywbeth mae Duw yn wneud nawr. Ac mae'n rhywbeth dylai cael effaith ar sut gwelwn ein hunain a sut gwelwn bobl eraill, fel mae Paul yn dweud yn adnod 16. Bellach, dyn ni wedi stopio edrych ar bobl fel mae'r byd yn gwneud. Ein bod ni ar un adeg wedi edrych ar y Meseia ei hun felly, da ni ddim yn gwneud hynny mwyach. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion,
mae wedi greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. Mae'r bywyd newydd hon yn canolbwyntio ar dduw a'i gariad. Ac mae'n bywyd efo cyfle a'r cyfrifoldeb i helpu pobl eraill i dderbyn beth mae Duw yn ei gynnig i pawb. Yn eiriau Paul, mae'n dweud yn adnod 18, a Duw sy'n gwneud y cwbl. Mae wedi gwneud heddwch rhwng ni ag ei hun drwy beth wnaeth y Meseia. Ac mae wedi rhoi gwaith i ni o rhannu'r neges gyda pobl eraill. Ydy, mae Duw wedi sicrhau heddwch rhyngddo fe'i hun a'r byd drwy beth wnaeth y Meseia. Dydy ddim yn dal methiant pobl yn ei herbyn nhw, ac mae wedi rhoi i ni'r gwaith o ddweud am hyn wrth bobl. Dyn ni'n llysgenhadon, ambassadors, yn cynrychioli'r Meseia, ac mae Duw yn anfon ei apel allan trwy ni. Ar ran y Meseia, dyn ni'n crefu arnoch chi. Dewch i berthynas newydd gyda Duw. Dyna gwahoddiad wych. Dwi ddim yn siŵr bod chi erioed wedi ffansio bod yn beth ti'n gael llysgenhadwr, llysgennad. Falle mae'n mwy na partion y cinio a Ferrero Rocher, dwi'n yn gwybod. Ond pyn ydych yn hoffi hynny a'i beidio, dyna'r swydd, dyma'r cyfrifoldeb mae Duw wedi rhoi i bob un ohonom sydd wedi ymddiried yn Iesu. Felly, sut y gallwn geisio cymhwyso'r hyn yma y Beibl yn ddweud yma? Lle dda i dechrau i'w gofyn, dwi'n credu, gofyn ein hunan yn onest. A ydym ni wedi derbyn go iawn o bywyd newydd a mae Duw yn ein cynnig ni trwy Iesu Grist. Ac ydym ni'n gadael i'n bywyd newydd yma, traws newid ni fel mae Duw isio. Felly, ydym ni'n byw dal byw yr hen fywyd. Ydym ni'n geisio gwneud rhywbeth amhosibl. Ydym ni'n ceisio ddod at Dduw, neu gwneud pethau'n iawn rhwng Dduw a'n hunan drwy ein ymdrechion ein hunan. Ydym ni'n dychmygu ein hunan un ddiwrnod yn sefyll o flaen Duw ac yn dweud, wel, fe nes i fy ngorau. A rwy'n gobeithio fy mod i wedi gwneud digon. Wel, mae'n Darlleniad yn sôn am hyn a pa mor pwysig bydd pethau fel hyn. Mae'n dweud yn adnod 10, bydd pob un ohonon ni'n cael ein barnu gan y Meseia rhyw ddydd. Bydd pawb yn derbyn beth mae'n ei haeddu am y ffordd mae wedi ymddwyn. Pa un ai da neu drwg? Wel, beth ni'n haeddu am ymdrechion ein hunan? Does na ddim cymorth i ni yn y Beibl. Does na ddim yn ôl y Beibl ffordd o ni drwsio pethau rhwng ni a Dduw. Mae'r proffwyd Eseia yn rhoi y broblem fel hyn yn pennod 64 yn adnod 6. Ond bellach, dyn ni gyd fel rhywbeth aflan. Mae hyd yn oed ein gorau ni fel dillad isaf budro. Yn ôl y Beibl, mae'n newyddion ddrwg am geisio ddod at Dduw trwy pethau dyn ni yn gallu wneud, ond y newyddion mor dda i bod Duw ei hun eisoes wedi gwneud ffordd i ni allan o'r sefyllfa hon. Yn Iesu, mae eisoes wedi dod a marw yn ein lle ni ar y groes, gan gymryd bob gosb roedden ni'n ei haeddu arno hun. Yno, ar y groes, mae wedi trechu pwerau pechod a marwolaeth a Satan. Yno mae wedi dangos ers pob amser, am pob amser, ddyfnder cariad Duw tuag aton ni. Trwy Iesu ei farwolaeth
a'i atgyfodiad, mae Duw yn cynnig maddeuant i bob un ohonom, ffordd i bawb dod ato fe os dyn ni'n fodlon. Fel mae ein darlleniad ni yn dweud yn adnod 21. Wnaeth Iesu ddim pechu, ond dyma Duw yn ei wneud ein offrwm dros bechod, ar ein rhan ni. Dyn ni'n gallu byw mewn perthynas iawn gyda Duw trwy ein perthynas gydag e. Cwestiwn yw ofyn i'n hunan, a dwi'n credu mai dyma'r un o'r rhai mwyaf mae'n debyg pan fyddwn ni'n meddwl am y bywyd dyn ni'n byw fel dilynwyr Iesu ac yn feddwl am ein disgyblaeth. Yr cwestiwn yw hyn, i'r rhai ohono ni sydd wedi ymddiried yn Iesu, am pa ffordd neu pa ffyrdd dyn ni ddal yn fyw yn ôl yr hen fywyd, y fywyd dyn ni wedi gadael tu ôl wrth dderbyn bywyd newydd gan Iesu. Pethau fel bod yn anfaddeuol, chwerwder, dicter ac yn y blaen. Rhain yw'r fath pethau sy'n rheoli yn bywydau, falle. Mae'n bwysig achos nid dyna sut mae Duw wedi ein trin ni yn Iesu Grist. Yn lle hynny, yn ei gariad, mae wedi dangos mercy a gras i ni. Faint y gallwn ni ei ddweud fel oedd Paul yn gallu yn adnod 14 yma. Cariad y Meseia sy'n ein gyrru ni'n ein blaenau. Yn Saesneg, the love of Christ compels me. Beth mae cariad Iesu wedi gyrru ni i wneud yn ddiweddar? A os na rhywbeth nawr ydych chi'n sylweddoli bod cariad Iesu am gyrru chi i wneud? Wrth i Paul ddod a beth mae'n esbonio yma i ben, mae'n cloi efo hyn gan weld yn Iesu fod y pethau y proffwyd Eseia wedi sôn amdan wedi cael eu cwblhau ynddo fe. Mae'n dweud yn dechrau pennod 6, dyn ni'n cydweithio gyda Duw ac yn apelio atoch chi i beidio ymateb yn arwynebol i'w haelioni e. Mae Duw'n dweud yn yr ysgrifau sanctaidd, byddai i'n gwrando arna ti pan fydd yr amser yn iawn, ac yn dy helpu di pan ddaw'r dydd i mi achub. Edrychwch, mae'r amser iawn wedi dod, mae'r dydd i Dduw achub yma. Mae'r amser iawn wedi dod, mae'r dydd i Dduw achub yma. Gadewch i ni glywed. Mae neges ysgrifennodd Paul yma yn neges i ni hefyd heddiw. Nid yw'n rhywbeth i oedi amdan, ond rhywbeth i wneud rhywbeth amdan heddiw. I wneud penderfyniad am beth mae Iesu'n cynnig. I roi tu ôl i ni'r hen fywyd a'r hen ffordd o meddwl a trinio pobl, ac yn fyw fel rhywun sy'n gwybod mor faint y mae Iesu wedi ei caru ni. A fel pobl sy'n gallu ddweud o'r holl bethau allai arwain ein bywydau, fod cariad y Meseia sy'n ein gyrru ni'n ein blaenau. Gadewch i ni weddio. Arglwydd Iesu, os oes na unrhyw un ohonom yn gwrando ar dy gair heddiw ac yn gwybod bod angen i ddweud ie wrthoch chi am y tro cyntaf, gadewch i ni wneud hynny yn ein calonnau nawr. Duw, diolch i ti am y cariad a'r digaredd dych chi wedi dangos i ni yn Iesu. Dyn ni'n gwybod fod pob un ohonyn nhw mewn rhyw ffordd wedi methu ac wedi pechu. Ac yn ein calonnau rydyn ni'n cyfaddef ein pechodau i chi nawr. Dyn ni'n gofyn am eich maddeuant, a dyn ni'n diolchgar bod trwy Iesu bod ni'n ei dderbyn. Helpwch ni i troi tuag atoch ym mhob ffordd yr ydym wedi mynd ar goll. Ysbryd glân, gofynnwn i chi ein llenwi mewn ffordd newydd nawr.
Da ni gofyn i chi adnewyddu ein calonnau a'n meddyliau. A byddem yn gallu byw go iawn o bywyd newydd rwy ti'n cynnig i ni. A byddem ni yn ein bywydau'n hunan, a'n bywydau efo'n gilydd fel rhan o'ch corff yr eglwys yn byw fel pobl sy'n gallu ddweud a dangos bod cariad y Meseia sy'n ein gyrru ni ein blaenau. Ac dyn ni'n parhau i weddio fel dwedodd yr arglwydd Iesu wrth dysgu ei ddisgyblion gan ddweud, Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein barau benyddiol, a madda i ni ein dyledion fel y maddew ninnau'n i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth eith'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deunas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. A gadewch i ni gloi gyda'r fendith olaf hyn o lythyr yr Effeithiad yn pennod 3, lle mae'r Apostol Paul eto yn sgrifennu hyn. Wrth feddwl am hyn i gyd, dwi'n syrthio ar fy nglyniau i weddio ar Dduw y Tad. Fe sydd wedi rhoi ei hunianaeth arbennig i bob grŵp o angylion yn y nefoedd ac i bobloedd ar y ddaear. Dwi'n gweddio y bydd yn defnyddio'r holl adnoddau bendigedig sydd ganddo eich gwneud chi'n gryf, ac y bydd yn rhoi nerth mewnol i chi drwy roi ei ysbryd glân i chi. Dwi'n gweddio hefyd y bydd y Meseia ei hun yn gwneud ei gartref yn eich calonnau chi wrth i chi ymddiried ynddo fe. Dwi am i'w gariad fod wrth wraidd popeth dych chi'n ei wneud. Dyna'r sylfaen i adeiladu arni. Dwi am i chi a phobl Duw i gyd ddeall mor aruthrol fawr ydy cariad y Meseia. Mae'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw sy'n llawer rhy fawr i'w brofi yn llawn, mwyn i chi gael eich llenwi a'r cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer. Clod iddo. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim a byddwn ni'n mentro gofyn amdano, na hyd yn oed yn gallu ei dychmygu. Dylen ni sydd yn yr eglwys ac wedi'n huno gyda'r Meseia Iesu roi clod iddo am byth bythoedd. Amen.